Arkadaşlar merhaba. Bugün ev yapımı doğal bir antibiyotik tarifim var. Malum havalar iyiden iyiye soğumaya başladı. Sonbahar mevsimindeyiz. Bu geçişlerde, mevsim geçişlerinde hepimiz grip oluyoruz. Grip olunca da boğazımızda yanma, kuru öksürük, balgam oluyor. Ve hatta bu aralar grip miyiz, covid miyiz diye şüpheye düşüyoruz. Bu yüzden bol bol C vitamini tüketmemiz gerekiyor. Hepimiz biliyoruz. Ben de genellikle grip olduğumu hissettiğim zamanlar hemen bu karışımı yapıyorum. Gerçekten kendim denedim birebir. Çok faydasını görüyorum. Boğazımdaki yanmayı alıyor. Kuru öksürüğü geçiriyor. Nefesimi açıyor. Bir nevi doğal antibiyotik görevi görüyor. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi tamamen doğal ürünler. Bir tane limonumuz var. Bir parça taze zencefilim var. Bal, sirke, elma sirkesi tercih ediyorum. Ve burada toz olarak yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı toz zencefil ve bir çay kaşığı tarçın kullanıyorum. Tarçının kokusu hem güzel bir reha veriyor hem de beni rahatsız etmediği için yarım çay kaşığı değil de bir çay kaşığı kullanıyorum. Ama siz beni rahatsız eder derseniz yarım çay kaşığı tarçın da kullanabilirsiniz. Bal kullanacağız bu karışımımızda. Hemen nasıl yapıyoruz? Başlayalım. Öncelikle bir limonumu güzelce yıkadım. Tertemiz oldu. Dışında hiçbir ilaç kalmayacak. Ben büyük boy bir limon kullanıyorum. Hemen öncelikle limonumu şöyle ilk olarak dikine kesiyorum. Ve ince ince dilimliyorum. Limonu kabuğuyla birlikte kullanıyorum ben bu tarifte. Daha sonrasında bu limon ve zencefili fincan sıcak suya ekliyorum. Sıcak kış çayı olarak da tüketiyorum. Suyunu aldıktan sonra. Hem çok lezzetli oluyor hem de gerçekten gribe iyi geliyor. Bizzat denedim, faydasını gördüm ve sıklıkla yapıyorum. Şöyle bir cam kasem var, kapaklı. Saklama kabı gibi. Dilimlediğim limonlarımı şu şekilde kabıma yerleştiriyorum. Şimdi ara katlarına da zencefil dilimleri koyacağım. Hemen zencefil de ince ince dilimliyorum. Zencefilin faydalarını saymakla bitiremeyiz. Mikrop öldürücü özelliği var. Antioksidan barındırıyor. Zaten limonu hepimiz biliyoruz. Mikrop öldürme özelliği, yüksek C vitamini, her türlü hastalığa iyi gelen özellikleri barındırıyor. Zencefilimi de ince ince doğruyorum. İnce dilimler halinde. Bir sıra limon dizmiştim. Şimdi hemen bir sırada zencefil diziyorum. Ve hemen üzerine tekrar limon dilimleri yerleştiriyorum. Yine zencefil yerleştiriyorum. Bir sıra limon, bir sıra zencefil oldu. Limonun çekirdeklerini şu şekilde alıyorum. Almasanız da olur. Yani içine limon çekirdeği kaçtı sıkıntısı yaşamazsınız. Gerek yok. Yani çok takılmayın. Evet, bu şekilde bir sıra limon, bir sıra zencefil olarak dizdim kaseme. Şimdi hemen üzerine toz baharatlarımızı ekliyoruz. Dediğim gibi yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı toz zencefil, bir çay kaşığı toz tarçın. Şöyle serpiştirerek üzerine gezdirelim. İki yemek kaşığı elma sirkesi kullanıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu da üzerine bal ekliyorum.
Balımızı da ekledikten sonra karışımımızı şöyle bir kaşık yardımıyla hafiften bir alt üst yapalım. Bütün baharatlar işlesin içine. Bu karışımımız en az 6 saat buzdolabında beklemeli. Ben bir gece bekleteceğim. Bütün baharatlar, limon suyu, sirke ve bal çok güzel bir şekilde sulanıp dibine çökecektir. Bu karışımımızı tansiyon problemi olmayanlar, öncelikle onu belirteyim arkadaşlar. Yüksek tansiyon olan kişilere pek önermiyorum. Ben doktor değilim. Sadece kendi deneyimimi paylaşıyorum sizinle. Ben bizzat denedim. Kendim de çok faydasını gördüm. Ve böyle kış aylarında sürekli bunu yapıp buzdolabımda bulunduruyorum. Bittikçe tekrar yenisini yapıyorum. Dediğim gibi bu limon kabuklarını ve zencefili bir fincan sıcak suyun içerisine koyup o şekilde içiyorum da ayrıca. Hem çok lezzetli oluyor hem de boğazımı çok güzel yumuşatıyor. Çok faydasını görüyorum. Evet, şu şekilde alt üst yapalım, baharatlar hepsinin içine girsin. Şöyle göstereyim hatta şimdiden dibinde biriken suyu. En az 6 saat bekletmemizdeki amaç bütün baharatların birbirine girmesi, limonun kendini salması, zencefilin suyunu vermesi. Yani dediğim gibi suyun da tamamen hepsinin aroması olması için. Ve bu şekilde buzdolabında tüketinceye kadar aşağı yukarı 4-5 gün kadar kullanıyorum ben bunu. Her gün her sabah bir tatlı kaşığı sabah, bir tatlı kaşığı akşam içiyorum. Çocuklar için de bir çay kaşığı verebilirsiniz. Ama yine diyorum, tansiyon probleminiz varsa, özellikle yüksek tansiyon, çok önermeyeceğim. Çünkü tarçın ve karabiberin tansiyon yükseltme özelliği var. Zencefilin de öyle. O yüzden yüksek tansiyonunuz varsa çok tavsiye etmiyorum. Onun dışında çok büyük bir sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi tamamen doğal ürünlerle yaptık. Limon, zencefil, sirke, bal, toz baharatlar ve bunların ne kadar zararı olabilir ki? Yani doktor değilim, evet, bunu tekrar belirteyim. Ama bunların kesinlikle bir zararı olmadığından çok eminim. Bizzat kendim de kullanıyorum. Çok güzel ürün. Yani çok güzel oluyor grip enfeksiyonuna. Dediğim gibi şu aralar Covid miyiz, grip miyiz hep şüphe içinde yaşıyoruz. Boğazımızdaki virüsleri de öldürüyor. Şöyle hafiften bir çalkalayalım. Ve şimdi bunu buzdolabına gönderelim. En az bir gece buzdolabında bekletelim. Buzdolabında beklettikten sonra sabah ve akşam olarak birer tatlı kaşığı büyükler tüketebilir. Çocuklar da birer çay kaşığı sabah ve akşam tüketebilir. Dediğim gibi. Ben hiçbir zararını görmedim. Umarım sizler de görmezsiniz. Umarım siz de şifa bulursunuz bu karışımla. Ben sonsuz güveniyorum bu karışıma. Gerçekten çok iyi geliyor. Hemen ilk grip olduğumda direkt antibiyotiklere saldırmaktansa bununla geçiştirmeyi tercih ediyorum. En azından gribimi ilerletmiyor. Beni kısmen de olsa rahatlatıyor. Çok faydalı. Tarifim bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere de şifa olur dileğiyle. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şifalı günler, sağlıklı günler diliyorum hepinize.